Azul akk fell-awen. Azul, azul. Azul a Saɛid, azul. Azul a Fatiḥa. Lxir fell-awen. Lxir. Ya Sidi Ṛebbi ɛziz, ay Illu, ay Ameɣlal, a Ṛebbi n Abṛaham, n Isḥaq, n Yeɛqub, aql-aɣ tikkelt nniḍen, a Sidi Ṛebbi, ndukkel-d, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad nefreq awal-ik, a Sidi Ṛebbi, akken ad nḥeṣṣa, a Sidi Ṛebbi, awal-ik d tamment, a Sidi Ṛebbi, awal-ik yeččur d lbaḍna, a Sidi Ṛebbi. Nebɣa yal ass ad nelmed yid-k, a Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi. Neɛreḍ-d ṛṛuḥ-ik, Baba Ṛebbi, i wakken netta a ɣ-isduklen, a Sidi Ṛebbi, netta a ɣ-iwellhen, a Baba Ṛebbi ɛzizen, deg yiwen n ṛṛuḥ, di ṛṛuḥ-ik, d Ṛṛuḥ Lqudus, a Baba Ṛebbi ɛzizen. I wayen akka nefreq, a Sidi Ṛebbi, ad yili d ayen a ɣ-d-irnun, a yesmeɣren taflest-nneɣ, a yesmeɣren liman-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. D ayen a ɣ-d-irnun di ṛṛeḥma-inek, a Baba Ṛebbi ɛzizen. D ayen a nefhem, a Sidi Ṛebbi. D ayen a ɣ-yesmeɣren, a Sidi Ṛebbi. D axaṭer d leḥmala-k, a Sidi Ṛebbi. D aẓeṭṭa n leḥmala-k, a Sidi Ṛebbi, ara nefreq, Baba Ṛebbi ɛzizen. Ihi, neɛreḍ-ik-id, ili gar-aneɣ, u burek-aɣ akk atmaten d tisetmatin ay icerken di nnuba-agi. Amin. Amin. Ibarek Ṛebbi. Ad nɛeddi ɣer la louange. Karim. Naɛam. Accepted, Majid, mazal ur nekcim ara. Nesqebl-iyi di leɛnayt-ik. Aǧad muqleɣ. Aǧad muqleɣ. Ur ẓriɣ ara demande ara. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Kečč i iḥemmlen fell-i tefkiḍ tudert-ik, s Ṛṛuḥ iqedsen fell-i ters-d tezmert-ik. Kečč i iḥemmlen fell-i tefkiḍ tudert-ik, s Ṛṛuḥ iqedsen fell-i ters-d tezmert-ik. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Baba d igenwan, semɣer deg-i tamusni-k, rnu-yi-d liman ad lḥuɣ kan s ṛṛuḥ-ik. Baba d igenwan, semɣer deg-i tamusni-k, rnu-yi-d liman ad lḥuɣ kan s ṛṛuḥ-ik. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k, ileɣlayen aql-i ddureɣ leɛnaya-k. Ǧǧiɣ ṭṭaṛen ad dduɣ s lewṣaya-k. Ssawaleɣ idammen-iw, ḍerɣ si tazwara. S leḥmala-k teččuḍ-iyi, lḥeqq-inek tresseḍ-iyi. Inek i telliḍ, ay Illu-nneɣ. Inek i telliḍ, ay Illu-nneɣ. Luleɣ-d i wakken ad k-ɛebdeɣ, ay Illu. Luleɣ-d i wakken ad k-ḥemdeɣ, a Yasuɛ. Luleɣ-d i wakken ay tcerḍeḍ ṛṛuḥ-iw, ad dduɣ di lebɣi-k. Luleɣ-d i wakken ad k-ɛebdeɣ, ay Illu. Luleɣ-d i wakken ad k-ḥemdeɣ, a Yasuɛ. Luleɣ-d i wakken ay tcerḍeḍ ṛṛuḥ-iw, ad dduɣ di lebɣi-k. Seg wul-iw bɣiɣ ad k-ɛebdeɣ, s ṛṛuḥ bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, s tezmert-iw bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, s yixef-iw bɣiɣ ad k-ḍefreɣ. Seg wul-iw bɣiɣ ad k-ɛebdeɣ, s ṛṛuḥ bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, s tezmert-iw bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, s yixef-iw bɣiɣ ad k-ḍefreɣ. Leḥmala-k, leḥmala-k, leḥmala-k tettdumu ur tfenna ara. Leḥmala-k, leḥmala-k, leḥmala-k tettdumu ur tfenna ara. Ccan-is meqqer, ines lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-is meqqer, ines lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč i d aẓru, fell-ak merra i d ntekka. Kečč i d lɛinṣer, deg-k merra i d neswa. Kečč i d aẓru, fell-ak merra i d ntekka. Kečč i d lɛinṣer, deg-k merra i d neswa. Kečč i d tudert, s tudert ur nfennu ara. Kečč i d tudert, tudert ur nfennu ara. Ccan-ik meqqer, ines lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, ines lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. Ccan-ik meqqer, ines lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, ines lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. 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 Amin. Ccan-is meqqer. Amen, amen. Amen, amen, amen. Yettubarek yisem-is. Alléluia. Wi s tidet a Baba Ṛebbi, ccan-ik meqqer. D kečč, kečč kan i d ṣṣeḥ, d kečč kan i d abrid, d kečč kan i d tudert, d kečč akk i d kullec, kullec deg-k i yella. A Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ taswiɛt-agi gar ifassen-ik, ad k-nerreɣ yal yiwen gar-aneɣ gar ifassen-ik. Ad k-ḍelbeɣ d akken ad tbeddleḍ ixemmimen-nneɣ, ad tbeddleḍ lefhama-nneɣ, ad tessizedgeḍ ulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Ad k-ḍelbeɣ d akken ad tserseḍ tamanegt-ik, ad tserseḍ tazmert-ik fell-aɣ i wakken ad nuɣal ɛla ḥsab lebɣi-k, ad nbeddel ɛla ḥsab lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, win akken yefkan yefkan iman-is d asfel fell-aɣ. Ad k-nini, ad k-nerr tajmilt, ad k-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa i wayen i txedmeḍ akk di tudert-nneɣ. La nettraǧu akken ad nuɣal am wakken i t-id-tenniḍ, akken telliḍ ad nili, a Baba Ṛebbi. S yisem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Tettubarkem. Amin. Tettubarkem. Gloire à Jésus. Alléluia. Amen. Ur ẓriɣ ara ma yella kra ad d-ihegga Umeẓyan neɣ ad nexdem ccɣel-nni neqsed akken ad t-nexdem. Neɣ balak win at Maǧid, ur ẓriɣ ara ma yella kra ad d-ihegga. Voilà. Maǧid, Saɛid, win d-iheggan d ɛeslama-s, merḥba yes. Wa yesteqfaḍ wa. Amin. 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 Acu mazal ur neɣri ara l'Évangile-nni n Yuḥenna ar tura? Oui. Ad nɣer. Akken tebɣam. Akken twalam, akken twalam, akken i wen-yeɛǧeb ad nexdem. L'essentiel d awal n Sidi Ṛebbi. Amen. Nekkini kumaṣiɣ qqareɣ tliqalt. Donc, wwḍeɣ-d ar Berhan Ajdid, yefka-yi-d yiwet la couche tajdidt. La couche tayeḍ. Yefka-yi-d yiwet la couche, ça fait 2 jours à 3 jours de ça. Bon, on s'est dit kan rapide, mais bon, c'est une autre couche. Ma tmuqleḍ, yenna-yak mbeɛd ass wis tlata, mbeɛd yumayen, ass wis tlata, deg imi d-yeffeɣ deg uneẓruf, deg imi iruḥ à Nénos, iruḥ ar winat isem-is, ar tmeɣra. Ar tmeɣra. Donc, il m'a montré que 2 jours, le troisième jour, le troisième millénaire, ad d-yuɣal ɣer tmeɣra. Oui. Tebɛem-iyi-d, neɣ? Amen. Akka, am akken i s-yenna diɣen, win aten isem-is, i lerwa-nni, ur cfiɣ ara ma d Pilat neɣ ma winna, yenna-yas i cakal, yenna-yas i wuccen-agi, sɛiɣ yumayen, mi ad fakkeɣ ccɣel-iw, wis tlata. D ayen Toujours tlata, di le troisième jour. Voilà, akka. Di le troisième jour ad ifak ayen yebɣa. Deg chapitre wis sin, yenna-yak tlata wussan mbeɛd, llant-d tissulya di Kana. Mazal ilaq-iyi ad nadiɣ Kana-agi d acu d lmeɛna-s. Taddart-agi n Kana. Mačči d Kenɛan. Non, Kana, Kana di Jlili. Akka. Amin, c'est juste kan akkagi, gar tacciwin. Donc, ma yella ad d-theggaḍ ay Ameẓyan, bien. Sinon, ad nɣer ass-agi l'évangile-agi n Yuḥenna. Ok. Ok, ad nɣer-it neɣ ok, yella ad d-theggaḍ? Ad nɣer-it axir. Ok. Donc, heggit-d akk tiktabin-nwen, axaṭer mačči weḥd-i ad d-ɣreɣ. Akka? Voilà, donc ad démarriɣ Linǧil sɣur Yuḥenna. Akka? Tagi d tazwart. Donc, aḥric amenzu, d acu i k-yenna? Yenna-ak di tazwara yella wawal. Awal yella ɣer Yillu, awal yella d Illu. Si tazwara yella ɣer Yillu, yis i d-illa kullec. Mebɣir netta, acemma ur d-ittili seg wayen akk yellan. Deg-s i tella tudert, tudert-nni yellan d tafat n yemdanen. Tafat tettfeǧǧiǧ di ṭṭlam, lameɛna ṭṭlam ur tt-iqbil ara. Yella yiwen n urgaz yettuceggeɛ-d sɣur Yillu, isem-is Yuḥenna. Iruḥ-d d inigi ad d-icehhed ɣef tafat, iwakken ad amnen merra s cchada-s. Ur yelli ara d tafat, lameɛna d win i d-icehden ɣef tafat. Tafat-agi d tafat n ṣṣeḥ i d-yusan ɣer ddunit, tettnewwir mkul amdan. Awal yella yakan di ddunit, ddunit yis i d-texleq, Lameɛna ddunit ur t-tessin ara. Iruḥ-d s ayla-s, lameɛna ayla-s ur t-isterḥeb ara yis. Ma d wid merra isterḥben yis, i yumnen s yisem-is, yefka-yasen tazmert ad uɣalen d arraw n Yillu. Nutni ur d-lulen ara seg idammen, neɣ si lebɣi n tnefsit, neɣ si lebɣi n wergaz, lameɛna seg Yillu. Amin. Amin. Voilà, donc, ha neɣra-d 13 tseddarin timezwura. Balak ad tent-nesqerdec qbel. Amin. Amin. Bon, aṭas, aṭas iberdan i tent-neɣra, nessen-itent, mi yelha ad tent-nesqerdec. Mačči kan i nekni, ad tent-nesqerdec i wid ara yeslen, balak ad ilin ijdiden ara yeslen i la vidéo-yagi, balak yella wid aɣ-d-ittabaɛen déjà di YouTube, ahan yella yiwen ur ẓriɣ ara n wawa. D'accord, ad t-ibarek Rebbi d'ailleurs, ahat yebɣa ad yefhem. Ṣafi ad tent-nesqerdec, mkul yiwen ad d-yefk d acu i iwala di ccɣel-agi. Amin. Aya, commencé ay Ameẓyan, aya. Voilà, donc, yeqqar-ak si tazwara, yella akked Rebbi, si tazwara. Di tazwara, au commencement, di tazwara. Au commencement. D'ailleurs, kini qqareɣ-as toujours belli que la Bible, awal n Sidi Rebbi, awal mqeddes, ur yekkumaṣi ara di la Genèse, mais yekkumaṣi di Yuḥenna, aḥric amenzu. Voilà. Akka? Donc, si tazwara, si tazwara akk yella akked Rebbi. Kullec yettwaxleq seg-s. Voilà. Ayen akk ixleq Yillu, ixleq-it seg-s. Voilà. D wayen akk yettwaxelqen, ulac ayen ur d-nekki ara sɣur-s. Donc, ayen akk yettwalent wallen, akken i d-neqqar, d Rebbi, d Illu i d-ixelqen s wawal n Yasuɛ, s yisem-is. Yenna-ak tudert-agi, deg-s i tella tudert. Voilà. Deg-s i tella tudert. Amin. Donc, en elle, il y a la vie. Donc, Sidi Rebbi d tudert. Ayen akka d-yefka d tudert. Amen. Amin. Mi yeqqim kan a win iqeblen, win t-iṭṭfen, win, voilà, mais il a précisé, yeɛni, yefka-d ttbut, nek tella tudert, tudert-agi tella tafat n yemdanen. Donc, Sidi Rebbi yefka-d tafat-agi, tafat tettfeǧǧiǧ di ṭṭlam, yerna ṭṭlam ur tt-iqbil ara. Donc, tafat n Sidi Rebbi dayem tettfeǧǧiǧ. Mačči d tin yettnusun. Mačči d lfenar, neɣ taftilt n trisiti, neɣ taftilt n yiṭij, neɣ taftilt akka, ad tens. Mais dayem tettfeǧǧiǧ. Ula di ṭṭlam tettfeǧǧiǧ. Amen, d nnur. Amin. Yerna ṭṭlam ur tt-iqbil ara. Voilà. Donc, aṭas ur tt-neqbil ara. Ur tt-neqbil ara, dumen di ṭṭlam. Yella yiwen n wergaz yettwaceggeɛ-d sɣur Rebbi, argaz-agi isem-is Yeḥya. Donc, daɣen Sidi Rebbi iceggeɛ-d wagi, argaz-agi, Sidi Rebbi t-id-iceggɛen sɣur Rebbi, isem-is Yeḥya, yefka-d isem-is. Il y a une précision. Yusa-d ad yili d inigi n tafat. Donc, yefka-t-id, c'est un témoin, d ccahed. Ad iched ɣef tafat-nni d-iceggeɛ, ɣef winna d-iceggeɛ. Iwakken imdanen merra ad amnen. Iwakken imdanen, donc, iceggeɛ-it-id i ummen. Iceggeɛ-it-id i yimdanen, i txelqit. I lumma. Amen. Amen. Tafat-agi iceggeɛ-it-id. Amen. Alors, iwakken imdanen merra ad amnen s cchada-ines, mačči d netta i d tafat, netta yusa-d d inigi n tafat. Donc, il y a une précision, Yeḥya-agi, yenna-k mačči d tafat, mais yusa-d ad d-iched, c'est-à-dire ad d-ifk ttbut Seg wasmi isetḥa Sidi Ṛebbi mi ixdem lḥaǧa, llan les témoins. Voilà, c'est un témoin. Xaṭer mačči d lekdeb, mačči d tikerkas, mais c'est un témoin oculaire, il a vécu ça. Iɛac-d annect-nni. Tafat-agi, d tafat n tidet, tusa-d ɣer ddunit i wakken ad tcerreq, ad tfeǧǧeǧ. Tusa-d ɣer ddunit i wakken ad tfeǧǧeǧ. Amen. Ɣef yal amdan, c'est-à-dire sans exception. Dieu n'a pas fait d'exception. Yefka-tt-id akk i yal amdan. Ur yexdim ara lxetyar akka neɣ akka, ur iferrez ara. Di tazwara, yefka-tt-id akk i yimdan. C'est un don gratuit. Win yellan d awal n Ṛebbi, yella yakan si tazwara di ddunit, imi d netta i tt-ixelqen, lameɛna ddunit ur tt-teqbil ara. Donc, akken i d-tenna si tseddarin timezwura, kulci Sidi Ṛebbi ixleq-it s wannect-nni, s wawal-is, s tafat-is, lameɛna, yenna-k ddunit ur teqbil ara. Ikemmel di 11-nni, yusa-d ɣer lumma-s, lameɛna nettat ur teqbil ara. Voilà, yusa-d ar txelqit-ines, ar tmetti n ddunit, ar l'humanité, akken teqqareḍ, i d-yusa. Lumma. Lumma-ines, xaṭer d netta i t-ixelqen, ines, d ayla, d ayla sans exception. Nettat ur teqbil ara. Donc, kam ass-agi tura, ar ass-a d wussan, deg wasmi texleq ddunit, aṭas, yeɛni di lumma-agi ur teqbilit ara. Mačči kan ur teqbilit ara, mais usan-d ḍedd-is, usan-d contre-is. Voilà. Donc, nekkni, ad nḥemmed Sidi Ṛebbi, imi ɣ-ildi ṛṛuḥ-nneɣ, ildi allen-nneɣ, allen n ṛṛuḥ, ildi imeẓẓaɣen-nneɣ n ṛṛuḥ, i wakken tafat-nni tekcem-d ar ɣur-neɣ, nqebl-itt, iqbel-aneɣ, nuɣal si lumma-ines, nuɣal si tarwa-ines. Ad ǧǧeɣ wayeḍ ad ikemmel, si 12 d asawen. Amen. Ad ǧǧeɣ wayeḍ-nni. Alors, Majid. Ah, keččini tettusawleḍ ad teqqareḍ. Ilaq ad d-tneṭqeḍ. Amin, amin. Ruḥ a Majid, ruḥ. Bon, bah, amek fehmeɣ dagi, isem-is, au commencement était la parole. Ayen, c'est pas le moment. Ad d-ssawalen. Maɛlic, couper un micro entre-temps, si ma ad rnuɣ cwiṭ nekkini, après ad d-uɣaleɣ. Xaṭi, xaṭi, c'est coupé-ɣas, dayen. Ma yefhem, ma ur d-yettɛawad ara. Vas-y. Xaṭi. Bon, exactement, dagi ad ihedder ɣef Jésus, ɣef Lmasiḥ. Lmasiḥ, si tazwara, yella d la parole. C'était la parole qui a pris chair. Yella au sein du Père. Hḍeṛ cwiṭ s teqbaylit, a Malek. Anɛam, ih. D tagi kan i mu zemreɣ. Amin. Amin. Alors, isem-is, bon, il était la parole. La parole tusa-d ar ddunit am tafat. Tafat, mačči d am. Tafat. Voilà. Tusa-d tafat. Tafat tettfeǧǧiǧ di ṭṭlam. Évidemment, le monde yella di les ténèbres, yella di ṭṭlam, yella di ddnub. Oui. Tafat-agi d taḥeqqit, tusa-d ad tettfeǧǧiǧ di tlemmast n ddnub-agi, mais ddnub-agi ur tt-yeɛqil ara. Ur tt-ifhim ara, neɣ même lebɣi ur tt-ibɣi ara, ur tt-yaksipti ara. Ouais. Isem-is di le verset-agi, c'est le neuvième. Cette lumière était la vérité, lui-même qui est venu dans le monde, éclaire tout être humain. Des êtres humains. Bon, évidemment, aytma-s urkelli, mačči kan d arraw n yemma-s, neɣ d le peuple juif, mais aytma-s d l'humanité s lekmal-ines. Amin. Voilà. Bon, la plupart ur t-qbilen ara. D'ailleurs, même wigad i yesseḥla, même wigad mu yexdem les miracles zdat-nsen, à la fin des comptes, nekren-t yerna wwin-t armi d amidag, semmren-t. Oui. Bon, c'est le... Ok. Amin. La parole, évidemment, la parole-agi i yellan d Lmasiḥ, si tazwara, ayagi akk merra, akk i nettwali di le monde, s yis i tettwaxleq. Dieu, Sidi Ṛebbi, inṭeq akk ɣef s ayen akk yellan di lxaliqa, inṭeq, inṭeq-d, yenna-d, ili yella. Amin. Avec la parole. C'est sûr. Il y a uniquement amdan, anam? Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ mbiɣir awal. Voilà. Mu d-tenṭiqeḍ ara, ur d-ittili ara, ur d-itteffeɣ ara, ur sɛi acu ad d-iffɣen. Ulac awal. Voilà. Alors, s Lmasiḥ i d-illa, ma nezmer ad d-nini, i d-illa ttjur, i d-llan waman, i d-llan yifrax, ayen ukkelli i yexleq, dduḥ-nni i yexleq Sidi Ṛebbi i umdan. Amin. Ixleq-it s wawal-is i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Talsa, isem-is, mi tedneb, d la parole-nni, d ayen akkenni i ixelqen ddunit, i d-yusan, i d-yuɣalen ar ɣur-s bac ad t-izizdig. Axaṭer déjà, même ayen i yettwaxelqen s la parole, mi yedneb Adem, kulci yuɣal ixṣer. Ttejra, bon, tella ur tesɛi ara isennanen, tuɣal llant ttjur yesɛan isennanen, llant les plantes yesɛan isennanen, lḥiwan n wagar-asen uɣalen ttmaččan. Annect-agi akk-lli d amdan akk i t-isxeṣren. Ma zemreɣ ad d-iniɣ dagi, même l'œuvre de la parole issexṣer-it wemdan. Alors, la parole-nni tusa-d ar ddunit bac ad tezzizdeg ayen akken texleq, umi akken, ayen akken umi d-tettwaxleq. I yellan d amdan. Voilà, a gma Karim. Bon, acu fehmeɣ par rapport à les Les premiers versets. Amin. Les versets-agi, amek i ten-id-neɣra? Voilà. Yella wa d-yernun kra? Saɛid, Zeddiga, Malika. Coupez les micros. Ruḥ, Xaṭi. Ddiɣ amikru yiwen kini, xaṭi. Imi ara d-hedreɣ ara ddiɣ amikru. Iwa mi ad ɣelqeɣ. Vas-y, ini-aɣ-d kra. Tura acu ad rnuɣ akka i d-nini akk watmaten-agi d imusnawen, Ṛebbi ad ten-ibarek. Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmini d tamusnawt. Amin, s yisem n Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi netta i yesɣarayen, bien sûr. Tura akka a Karim, bien sûr, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d awal-is, iceggeɛ-d tafat ad tfeǧǧiǧ gar yimdanen, malheureusement, ur tt-walan ara, twalaḍ ugin Lmasiḥ. Ar ass-agi aql-aɣ mazal, ad sen-tbecreḍ ur qebblen ara, ad sen-thedreḍ ur ttamnen ara. Acu ak d-iniɣ, imdanen iɣumm-iten ddnub, même mi d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, iceggeɛ-d ccɣel aqeddis, iceggeɛ-d Yuḥenna-agi, argaz-agi, iceggeɛ-t-id bac ad ibeccer awal-is, ad ibeccer tafat-nni, ad ibeccer ad tuben yimdanen. Meɛna, malheureusement, yella win i iqeblen, yella win ur neqbil ara. Ar tura aql-aɣ ad nettwali, mazal ṭṭlam iɣumm imdanen. Ad d-ildi Ṛebbi allen n yimdanen, ad d-ildi Sidi Ṛebbi allen-nneɣ, ildi-d ulawen-nneɣ, neqbel-it, ass-agi d Ṛebbi-nneɣ, d Ssid-nneɣ, ur t-nugi ara. Ad d-ildi Ṛebbi allen n yimdanen, ula d nitni ad walin tafat-agi, nwala tafat, anta tament-is i yellan nettett, ad tten ula d nitni. Amin. Tafat-agi i yettwali ur nehni ad twali. Amin. D ṣṣeḥ, axaṭer akka tebda akka, Gigi, Yuḥenna iceggeɛ-it-id d nnbi. Voilà, iceggeɛ-it-id d nnbi. Prophète, di lweqt-nni, ttamnen aṭas s nnbiwat. Ttamnen aṭas s nnbiwat, donc yezwar-d nnbi, yefka-d ttbut i wakken ad amnen. Yefka-t-id comme témoin. Témoin. Iceggeɛ wergaz-agi, mačči d amdan i t-id-iceggɛen, mais sɣur Sidi Ṛebbi i d-yettwaceggeɛ. D'ailleurs, d'ailleurs, i tira iqqar-d, neɣ ma tecfiḍ a Karim, lverset-nni, yenna-k Yuḥenna, c'est le plus grand prophète. Tecfiḍ anga yettwakteb akkenni. Yasuɛ i d-yenna. Yasuɛ i d-yenna. Nek, netta akk i d ameqqran di nnbiwat. I t-id-yenna. Donc, akkenni qqimen di ṭṭlam, mais ikemmel di 12-nni, yenna-k ma d wid i t-iqeblen, yumnen yis, widak iɛawed-iten, wigad iqeblen tafat-nni, iqeblen awal-nni, Sidi Ṛebbi, Illu, iɛuzz-iten. Uɣalen, mačči kan iɛuzz, uɣalen d arraw n Ṛebbi. Amin. Amen. Yesɛa aṭas azal uṣeddart-agi, awal-agi, lɛezz, yefka-aneɣ lɛezz, yerna nuɣal si tarwa-s, nuɣal d tawacult-is, nuɣal d iɛeggalen-is. Amen. Nuɣal d iwraten-is. D iwraten-is, voilà. Amen. D iwraten-is, nettwasellek, ad nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ, ad qqimeɣ akka weḥd-i qqareɣ, merci Seigneur, Sidi Ṛebbi, imi k-ssneɣ, lukan ur k-ssineɣ ara, perdiɣ deg lwaɣad-iw. Nḥemd Sidi Ṛebbi, ad t-cekkreɣ, ttuɣaleɣ-d kan akka ɣer ɣur-s à chaque fois. Ixdem-aɣ la grâce tameqqrant, leslak n terwiḥin kan, d acu yeswa. Ma ur tettmettateḍ ara, d acu yeswa. Amin. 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 Donc, ma yella zemreɣ ad d-rnuɣ cwiṭ, c'est que awal-agi amezwaru, surtout taṣeddart-agi tamezwarut, yenna-k di tazwara yella wawal. Donc, voilà, din yella wawal. Umbeɛd, yenna-k awal yella ɣer Yillu. Amin. Donc, awal-agi yella ɣur Ṛebbi, yella ɣer Yillu. Umbeɛd ikemmel-as-d, yenna-k awal yella d Illu. D Illu. Amen. Donc, finalement, awal, tazwara yella wawal, donc d awal i d amezwaru. Umbeɛd, awal-nni yella ɣer Yillu, donc yella ɣer Ṛebbi. Umbeɛd, finalement, d awal-nni i d Illu. I d Illu. Amin. Ah, yefka-d trois formes dagi, en fait, c'est une trinité. On peut pas les dissocier, xaṭer awal yella ɣer Yillu. Lukan ur d-yenṭiq ara Yillu, ulac awal. Mi di tazwara yella wawal. Amen. Umbeɛd yenna-ak awal yella d Illu. Wama akken neẓra awal, c'est un souffle. Zemreɣ ad d-tiniḍ d Ṛṛuḥ Iqedsen. Amen. D'ailleurs, ur tezmireḍ ara ad d-thedreḍ ma yella, isem-is, ur d-expiriḍ ara, ma ur d-tessufɣeḍ ara l'air. Voilà. Akka, donc, ilaq akka, ilaq vraiment. En plus, tebɣa ad d-tiniḍ daki, Illu, c'est pas quelque chose de physique. C'est une nature. C'est une nature, c'est un esprit. C'est un esprit, c'est une nature, c'est un esprit. Voilà, c'est un esprit. Akka. Exact. Oui. Après, d'ailleurs, di Ifiǧi taṣeddart tis 14 ur tt-id-ɣriɣ ara, nniɣ-as ad nefhem akk timsal uqbel, alamma yefka-yaɣ-d belli yefka-yaɣ-d la grâce, yefka-yaɣ-d tazmert, anda s-yenna di 13, ma d wid merra yesteṛḥben yis, i yumnen s yisem-ik, s yisem-is, akka, yefka-yasen tazmert ad uɣalen d arraw n Yillu. Au nom de Jésus. Akka. Amen. Donc, yefka-yasen tazmert i agad yumnen, agad ur numin ara, agad ur t-neqbil ara, agad yeqqimen di ṭṭlam, ugi ṭṭlam, tugi tafat. Mais agad iqeblen tafat-agi, tefka-yasen tazmert akken ad uɣalen d arraw n Yillu. Yettusemma ad nuɣal d arraw n wawal-agi. Amin. Yella di tazwara. Kemmel dinna, Karim. Alors, ma yella nruḥ vraiment ad nelli lbaṣer-nneɣ, am akken qqaren Waɛraben, ad nelli lbaṣer-nneɣ, ad nuɣal d arraw n wawal-agi, ça veut dire d awal-agi i ɣ-d-ixelqen, d arraw-is, d awal-agi i ɣ-d-ixelqen. Yenna-d ad nili, nella-d. Amen. Akka, mais bon, amdan mačči s wawal i d-yenna, yeddem-d, ifṣel-it s yiman-is, s ufus-is. Yenna-yas Dda Ɛebdennur, tura han lǧiha n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yak ifṣel-it uḥeddad iman-is. Nekni ifṣel-aɣ spécialement i netta. Amin. S ufus-is, s ufus-is. Akka? Amin. Alors, ma bɣam ad d-nernu taseddart-agi tis 14 tura, yenna-ak awal yuɣal-d d amdan, yerna yezdeɣ gar-aneɣ. Nwala lɛaḍima-s, lɛaḍima-nni i d-yewwi mmi-s awḥid sɣur baba-s, yeččur d nneɛma akked tidet. Amin. Donc, awal-nni fi nehder akkenni, Illu-nni, dagi déjà ibeggen-aɣ-d belli d netta i d-yuɣalen tafekka n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, Ṛebbi s timmad-is i d-iṣubben ɣer txelqit-is. Amen. Alléluia. Amen. Voilà. Ilaq ad t-neffeẓ mliḥ ccɣel-agi bac akken ad nqerreb. Akka? Oui. Ilaq vraiment ad t-nesɛu vraiment à l'intérieur, ad t-nesɛu vraiment di la profondeur, di telqayt-nneɣ. Ur nesɛi ara ccek n wacemma. Di tazwara yella wawal, awal yella ɣer Ṛebbi, yella d Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. I d Ṛebbi. Akka, umbeɛd Ṛebbi-nni yuɣal-d d tafekka, iṣubb-d ɣer lqaɛa, iruḥ-d ɣer txelqit-is. Iṣubb-d ɣer lqaɛa di tfekka n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka, donc dagi déjà ad nwali i tlata, ad nwali Ṛṛuḥ Iqedsen, ad nwali Yasuɛ Lmasiḥ, ad nwali Baba Ṛebbi. Akka, mais d yiwen, am akken nella nekkni d yiwen, i yella netta d yiwen. D'ailleurs, di tazwara, yenna-yak: "Faisons l'homme à notre image." Ad nexleq amdan ɣef ṣṣifa-nneɣ. Ur d-yenni ara ɣef ṣṣifa-w, yenna-d ɣef ṣṣifa-nneɣ, bac kan ad nefhem tamsalt. Mi nekkni di tura ass-agi, lukan ur sɛiɣ ara lefhama, lukan ulac, ur sɛiɣ acemma di lmux-iw, ur sɛiɣ ara ayen, balak ur zmireɣ ad hedreɣ yid-wen. Ad d-twaliḍ tafekka-agi, ad iliɣ ddreɣ, balak ttneffiseɣ, sɛiɣ ṛṛuḥ, mais je peux pas m'exprimer, ur zmireɣ ara ad k-d-hedreɣ, ur zmireɣ ad k-d-sfehmeɣ d acu-tt tinna, tinna qqaren-as les émotions, l'intuition, la connaissance, winna qqaren-as medden l'âme. Akka? Sans l'âme-agi, je ne peux pas m'exprimer. Ad ddmeɣ tilifun, bɣir ma tmuqleḍ-iyi-d, ad k-n-siwleɣ sur place, ad tɛeqleḍ Karim, xaṭer nemyussan, acimi? D ṣṣut iwumi tesliḍ, ṣṣut-nni yekka-d di l'âme, tɛeqleḍ-d l'âme, ur d-twalaḍ ara tafekka, ur tessineḍ ara ṛṛuḥ, mais ṣṣut-nni d l'âme. Tura yeggra-d ṛṛuḥ, ṛṛuḥ c'est à part, d'accord? Donc ṛṛuḥ c'est le souffle i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Yenna-ak, il a soufflé dans ses narines, il est devenu une âme vivante. D'accord? Et en même temps, aql-aɣ nesɛa yakk tafekka, i Ṛebbi d acu ay yexdem? Iceggeɛ-d Yasuɛ Lmasiḥ i yexleq di Meryem, tafekka yezdeɣ deg-s. D'ailleurs, même ɣas ur ttamneɣ ara s winat tura, s Leqran d winat, mais yenna-t-id balak Maǧid ad aɣ-t-id-yini, xaṭer c'est un ancien, yenna-ak: "أيدناه بروحنا." أيدناه بروح القدس. Ih, بروحنا neɣ بروح القدس. Akka, d ṛṛuḥ i d Sidi Ṛebbi. Donc, d Ṛebbi i yellan di tfekka-nni n Lmasiḥ. Tafekka-nni truḥ-d spécialement bac akken ad truḥ. Isem-is, فأصبح غلاما زكيا. Tusemma d aqcic zeddig. C'est un enfant saint. Saint. Ouais, même Meryem, yenna-as: "Le saint enfant qui va naître de toi sera appelé le fils du Très-Haut." Amen. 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 Balak ahat yella kra ad d-ternu? Ih, deg verset-agi 14 i d-teɣriḍ. Yeɛni tamawt, la remarque, yenna-k yeččur d tidet akked ṛṛeḥma. Yeččur, yeɛni dagi, c'est une source Yenfel, de grâce, yenfel. Akked yenfel, akked la grâce. Ṛṛeḥma-agi, mačči elle est statique. Mačči lḥaǧa n timɣura, c'est-à-dire, c'est une source i d-iṭeggiren. D'ailleurs, ad nɣer di Timothée, le verset-nni i d-yefka Ɛmer, di l'épître de Timothée, deg Sina, Paul, et la grâce de notre Seigneur a surabondé. Yerna tettṣeggiḍ fell-as. Surabondé. Yenna-t-id daɣen, d ayu le verset dagi daɣen, aniga daɣen isem-is tura, di 2 Pierre, 2 Pierre, 2 Pierre 3, verset 18. Mais croissez dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Croissez. Safi, tettimɣur. Ilaq ad timɣur, ad ternuḍ teččareḍ d ṛṛeḥma-agi d-yusan-agi. Yeččur d tidet akked ṛṛeḥma. Amen. Amen. I d-yefka Baba Ṛebbi i mmi-s. I mmi-s. Donc, yefka-tt-id i wakken ad tt-id-ismir i wigad i tt-iqeblen, i wigad, yeɛni, i tt-isteqblen, qui l'ont accueilli, voilà, qui l'ont accepté, on peut dire ça. Amen. Amin. Alors, tura nezmer ad nkemmel, ma tebɣam, ma twalam, yeɛni, ça va, nesqerdec-d aḥric akka amezwaru, ad nkemmel uqbel cchada, mais nkemmel 15. Ma yella wi yezmer ad d-iɣer, neɣ ad kemmleɣ leqraya. Alors, ad t-id-ɣreɣ, ok? Yenna-yak Yuḥenna icehhed-d fell-as, iɛeggeḍ, yenna: Fell-as i d-nniɣ, win ara d-yasen deffir-i, yezwar-iyi-d. Akka, donc, yenna-yak, win ara d-yasen deffir-i, yezwar-iyi-d, xaṭer yella uqbel-iw, yesserwa-yaɣ merra si lxirat-is. Nneɛma ɣef nneɛma. Ccariɛa tettunefk-d s Musa, nneɛma akked tidet usan-d s Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-yak, leɛmer i iwala yiwen Illu, Illu amemmit awḥid yellan ɣer Ubabat, netta ibeggen-aɣ-t-id. Amin? Amen. Donc, Yuḥenna, yenna-yak, icehhed-d belli, fell-as i d-yenna belli win ara d-yasen deffir-i, yezwar-iyi-d, axaṭer illa uqbel-iw. Akka. Mais en français, mačči akkagi. Ǧu kan ad waliɣ cwiṭ en français. Yella yiwen wawal. Dagi, yeqqar, celui qui vient après moi m'a précédé, car il était avant moi. Donc, kif kif ih. Donc, 1.15. Ad waliɣ la version-agi-inu yecqa-k. Donc, Jean lui a rendu témoignage, c'est écrit : C'est celui dont j'ai dit, celui qui vient après moi m'a précédé, car il était avant moi. Nous avons tous reçu de sa plénitude et sa grâce, car la loi a été donnée par Moïse, la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Personne n'a jamais vu Dieu, donc yiwen ur iwala Rebbi, yiwen ur iwala Illu. Le Fils unique qui est dans le sein du Père est celui qui l'a fait connaître. Amen. Donc, déjà, bac akken ad tissineḍ Rebbi, ilaq ad tissineḍ Yasuɛ, xaṭer yiwen ur iwala ara Rebbi, ḥaca Yasuɛ i t-id-ibeggnen. Dagi la version qui dit, car il a existé déjà avant moi. Il a existé. Ɣer-as-id kan la version-nni bien, ɣer-as-id à partir de 15. Et Jean, son témoin, a proclamé publiquement : Voici celui dont je vous ai parlé lorsque j'ai dit, celui qui vient après moi m'a précédé, car il existait déjà avant moi. Il existait, neɣ il était avant moi. En fait, il existait, il existait, parce que avant tout, c'est l'esprit i d ṣṣeḥ. Le corps, peut-être, il est venu après Yahya, parce que le corps, Physiquement, d Yeḥya i d amezwaru fell-as. Ouais, waqila d Yeḥya i d amezwaru, ouais. 6 mois, 6 mois d'intervalle. Avec 6 mois, mais 6 mois d'intervalle. Yenna-yak quand même belli qu'il était avant moi. D'ailleurs, même le Masiḥ, bah, dans les évangiles, ibeggen-it-id, yenna-yas avant, yenna-yas, Abraham était réjoui de connaître mon jour, amek akken i s-yenna, ur cfiɣ ara ayen-nni. Yenna-yas daɣen avant que Salomon soit, je fus. D'accord, même, avant Abraham, lliɣ. Avant Abraham, ouais. Donc, ibeggen-d belli qu'il existait depuis longtemps. C'est juste une manifestation du corps i yellan imir-nni. Mais sinon, lui, il existait depuis le commencement. Di tazwara. Akka? Donc, di tazwara, yella. Ok. Mais dagi, Jean, il a témoigné. Netta beddat i témoigné. Yenna-yak, ha-t-a, acimi i d-qqareɣ akkagi, xaṭer ɣas akka zwareɣ-t-id, ɣas akka, je suis en train de parler de lui, mais il était avant moi. Et d netta i yi-d-yefkan la grâce, netta i yi-d-yefkan leɛnaya, ɣer ɣur-s i d-neṭṭef. Yenna-yak, nous avons tous tout reçu de sa plénitude, di lekmala-ines, de grâce pour grâce. Amen. Après, yenna-yak, xaṭer ccariɛa tettunefk-d sɣur Musa, mais la grâce, leɛnaya, yakk tidet, la vérité, sont venues par Jésus-Christ. Amen. Donc, Jésus-Christ ur d-iruḥ ara ad d-yawi ccariɛa, iruḥ-d ad yesnekmal ccariɛa. Et amek ay yesnekmal ccariɛa? S tidet, d'abord. Akked leɛnaya. Yakk d leɛnaya. En fait, même nekkni s Leqbayel, par exemple, ad ilin mceččawen sin neɣ ggulen deg yiwen, neɣ ayen, yezmer ad yerwel ar leɛnaya n walbeɛḍ. Amin. Ouais. Akka, neqqar-it. Akka. Donc, s leɛnaya-s, on peut être justifié. Amen. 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 Et d'ailleurs, même, bon, axaṭer, évidemment, amdan, tellement akked Sidi Ṛebbi yebḍa s ddnub, amdan ur yezmir ara la gloire n Sidi Ṛebbi ad tt-iwali s wallen-agi-nneɣ nekkni, physique. Ouais. Alors, Sidi Ṛebbi, amek ad d-iruḥ, yersa-d llebsa-agi-nneɣ nekkni, bac akkenni ad yili en communion akked-neɣ. En fait, ixdem exactement ayen akken i yexdem Musa. Musa, ɣas ur t-iwala ara, mais ma yali-ken s adrar, yettaṭṭaf-d winat ccariɛa d winat, tafat-nni n Ṛebbi tenṭeḍ-d ar ɣur-s, yuɣal yettfeǧǧiǧ wudem-is. Yettfeǧǧiǧ wudem-is. Uɣalen wat Isṛayil ttaggaden-t. D acu i yexdem? Yeddem, yettarra le voile ɣef yiman-is, akken ur ten-iqerreḥ ara deg wallen. Voilà, déjà wagi, ciṭ i d-iwwi umdan am nitni. Voilà. Ciṭ i d-iwwi ufeǧǧeǧ-nni ur s-zmiren ara. Inṭeḍ-it-id sɣur Sidi Ṛebbi. D'ailleurs, quand même, mi yumneɣ s Lmasiḥ, mi kumaṣan akk ar lewel, bon, ttɛaraḍen akk les anciens akk ur ttedduɣ, ay yetfehmen, ay yerren s abrid, ay yerren s abrid. Ɛeddu ubrid. Ay yerren ɛeddu ubrid. Ɛeddu ubrid. Bon, évidemment, amek i s-neqqar, bah, c'est bon, amek i fehmeɣ Lmasiḥ, belli d Sidi Ṛebbi i d-yusa, ad neddem exemple, win yeɣran, yeɣra, c'est un médecin, neɣ un ingénieur, neɣ akked yiwen ur iɣra ara, parmi akkagi nekkni, wigi d afellaḥ, ur yessin ara, jamais akk ikcem lakul, d anwa ay iruḥen, isem-is, le grade-nni n wayeḍnin, est-ce que d win ur neɣra ara, ay ayen ad ihḍer, s le grade n win ay yeɣran, neɣ d win ay yeɣran ad d-iṣubben ar le grade n win ur neɣri ara, akken ad ihder ad msefhamen. D win ay yeɣran ad d-iṣubben cwiṭ di niveau. Win yeɣran ad d-iṣubben le grade-ines bac akken ad tili la conversation akked win ur neɣri ara. Voilà, xaṭer neɣ ma ulac winna nniḍen ur d-ifehhem ara. Ur ifehhem ara, ma d as-ihḍer s tmussni-s yeqra yakk litu, win ur iɣleq. Yella yiwen ttawil nniḍen, ad t-nerr ar lakul, ad nerǧu 30 sna si ma iɣer. Voilà, hata. Akked la Trinité, akked la Trinité, amin, ɛla kulli ḥal, faqeɣ belli même Sidi Ṛebbi akk i ten-id-yettarran, Ah oui, oui. Bɣir netta ur zmireḍ d acu ad tfehmeḍ. Amin. Nniɣ-as, ad d-hedren ɣef la Trinité, nniɣ-as, di ccɣel ur kulli i yellan akk di ddunit, ma ad tent-diviziḍ, ad tent-tafeḍ divisé par trois. Déjà, isem-is, aman, aman i yellan, ntess-iten, bɣir aman, yiwen ur yezmir ad iɛic, ama d la plante, ama d l'animal, ama d amdan. Les composants n waman, i composé H akked deux O. Deux, amek s-qqaren akken tura, les parties, l'oxygène akked yiwet, winat, sin hydrogène. H2O. H2O. Deux molécules oxygène akked yiwet l'hydrogène. Ala. Deux molécules d'hydrogène. H, H, l'hydrogène, akked H2O. H2, oxygène. H2. H2, oxygène. H2O, H2O, je suis chimiste. H2O. Snat l'oxygène, yiwet l'hydrogène. Axaṭer l'oxygène se formule comme ça. Donc, il y a deux liaisons. Et puis deux hydrogènes, deux atomes d'hydrogène. H2, deux H, deux O. Akked O. Voilà, peut-être, peut-être, voilà, c'est possible. Bon. Je suis chimiste. Ur neɣri ara s waṭas. Bon, l'essentiel. Akked l'alphabet arabe. L'alphabet-nsen. Nniɣ-as ṭṭfet, ad teddmeḍ une lettre. Alif. Amek ara d-tessenṭqeḍ l'alphabet? Alif, ba, ta, ta, ǧim. Nniɣ-as ǧim-agi, ad teṭṭfeḍ ǧim, aru-t-id. Ad t-id-taruḍ s trois lettres nniḍen. Ǧa akked ya akked mim. Oui. Mais ad t-id-tessenṭqeḍ d yiwet la lettre, ǧim. Oui. Nniɣ-as yiwet la lettre teddivizi en trois lettres. Oui. Nniɣ-as akkagi i yexdem, même Sidi Ṛebbi akkagi, Père, Fils, Saint-Esprit, d yiwen, isem-is, la parole tella d Lmasiḥ, le Saint-Esprit, akked Sidi Ṛebbi s timmad-ines. Oui. Akka d-tenniḍ akka tura, Majid. L'exemple-agi, lemtel-agi, tefkiḍ akka n waman. Donc, même aman, on la trouve sous la forme de trinité. On la trouve sous forme de liquide, on la trouve sous la forme de vapeur, gazeux, voilà, et on la trouve sous la forme de glace, solide, un solide. Solide, voilà. Voilà. Ouais. Am yiṭij, yiṭij, alors on voit sa forme disque, on reçoit sa chaleur et il y a la lumière. Et sa lumière. Voilà. Akka lbaḍna n wawal-agi cudden daki, lbaḍna, yeɛni, tefhem annect-agi. Ini-ak, des proverbes. Avant que les collines existent, je fus enfanté. Il n'avait encore fait ni la terre, ni les campagnes, ni le premier atome de la poussière du monde. Lorsqu'il disposa les cieux, j'étais là. Lorsqu'il traça un cercle à la surface de l'abîme, lorsqu'il fixa les nuages, et cetera. Donc, il dit au verset 30e, jouant sur le globe de sa terre. Donc, déjà, quand j'étais là, il fut. Oui, oui, oui. Il était là. Amen. Les Proverbes, Proverbes 8, c'est 25 à 31. Proverbes 8, 25, 31. 8. Merci Seigneur. Yelha mliḥ le proverbe. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Donc, dagi, iɛawed-as-d di lbersi-agi 15, Yuḥenna, yezwar-iyi-d, axaṭer yella uqbel ad iliɣ. Donc, c'est un témoignage, d anagi. Tinigit. Voilà, d anagi. C'est un témoignage. D'ailleurs, après, ad nuɣal ad nɣer à partir de cchada-ines sakina, abrid nniḍen, à partir de 19. Akka? Oui. Ass-agi, je pense, d ayen yeǧǧa-yaɣ lweqt-nni. Oui, oui. Akka. Par contre, ad wen-d-fkeɣ yiwen, winat, une image. Oui. Mačči d ɣef wayagi, ad teffeɣ diɣ i winat, yiwet la couche nniḍen, à part. Amin. Alors, yenna-yak Ṛebbi, il a décidé ad d-iɛawed kullec s wadda. Ixleq-d Adem, yerna-yas-d Ḥewwa, isers-iten deg ujardin n Ɛiden, denben, ffɣen-d. Tura, il est venu pour changer, bac akkenni ad nɛawed talalit. Nemmut i merra avec ddnub-nni, tura iruḥ-d ad nɛawed talalit. Ok? Donc, yefka-d Yasuɛ, mais d acu i yexdem Ṛebbi? Muqel kan l'image, hein? Ass amezwaru, pour créer Ḥewwa, yessegn-it, yekkes-as Ḥewwa deg uberḍi-ines. Alors, nezmer ad d-nini yenɣa-t, yekkes-as-d Ḥewwa deg uberḍi-ines. Akka? Tura, asmi i d-yewwi Yasuɛ Lmasiḥ, yewwi-t ɣef umidag, melmi d-tlul Ligliz? Tlul-d imi t-iwet akken s la lance, winna ɣer iberḍi-ines, ffɣen-d waman akked idammen. Au fait, din i d-tlul Ligliz. I Ligliz d anta ta? Ligliz, c'est l'épouse de Christ. D acu kan, tella yiwet lḥaǧa. Abrid amezwaru yefka-yas-d Ḥewwa direct, Ḥewwa tedneb. Tura nekkni ilaq ad nerbeḥ amkan-nneɣ, ilaq ad nɛeddi akk deg ujerreb bac akken ad newǧed ur ndenneb ara. Amen. Donc, l'épouse de Christ, yenna-yak, elle sera sans tache ni ride. Et le premier. Tetturebbi à l'avance. Oui, c'est-à-dire le premier acte chirurgical, donc il a fait naître. C'est, ouais, ouais. Le deuxième acte chirurgical est né l'Église. Amin. Amen. Kan akka bɣiɣ ad tt-id-ssegriɣ, tagi, c'est une image. Amen. Amin. Oui. Voilà. Ẓẓalleɣ-d ihi, ad nfak, a Maǧid. Amin. Mubarak. Amin. Amin. A Baba Ṛebbi ɛziz, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a Baba Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, ayen i swayes d-yenṭeq yimi-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz, drus, a Baba Ṛebbi, ɣef wayen txedmeḍ, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, d tidet, a Baba Ṛebbi ɛziz, tusiḍ-d d tafat, d tafat vraiment ar ddunit, tettfeǧǧiǧeḍ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Meɛna imdanen ur k-ɛqilen ara, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, tessiyiḍ s les moyens irkelli, a Baba Ṛebbi ɛziz, bac akkenni amdan-nni ɛzizen fell-ak, i txelqeḍ ɣer ccbiha-inek, a Baba Ṛebbi ɛziz, akkenni ad t-id-trebḥeḍ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Meɛna amdan-nni toujours yetterrebli, yettarra, yesɣaray aqerru-s, a Baba Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt. Vraiment, imi nekkni, a Baba Ṛebbi ɛziz, tennuyeḍ-d ulawen-nneɣ, tbeddeḍ-aneɣ, a Baba Ṛebbi, tefkiḍ-aɣ, a Baba Ṛebbi, uy n weksum, a Baba Ṛebbi, tekkseḍ-aɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz, uy n weẓru si daxel-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Tanemmirt imi, a Baba Ṛebbi, nuɣal, a Baba Ṛebbi, s n tidet d iwṛiten-ik, s n tidet d arraw-ik, nekkni i k-iqeblen, i iqeblen tafat i d-tefkiḍ, la parole i d-tefkiḍ di Yasuɛ Lmasiḥ, i d-imetlen ar ccbiha-nneɣ di lǧetta, a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt i Baba Ṛebbi ɛziz, imi tura, a Baba Ṛebbi, nuɣal ula d nekkni d tafat, amek akkenni i yella Lmasiḥ d tafat, nettfeǧǧiǧ gar yemdanen, akken i tenniḍ di la parole-inek. Tenniḍ, ad tilim d tafat di tlemmast n yemdanen, ad tilim d tacemmaɛt iceɛlen, yerna ad tt-terreḍ di tṛebbit akkenni ad teḍwi irkelli axxam, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Imi leɛnaya-agi, a Baba Ṛebbi, d tameqqrant i terriḍ deg-neɣ, a Baba Ṛebbi. Efk-aɣ tazmert, aččar-aɣ d ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz, akkenni vraiment ad nili ɛla ḥsab wakken i tebɣiḍ, ad nili ɛla ḥsab wakken i ɣ-d-tefkiḍ ar tudert-agi di ddunit, a Baba Ṛebbi. Ad nekkumpliti, a Baba Ṛebbi, l'œuvre-inek deg-neɣ s tezmert-ik keččini, a Baba Ṛebbi. Wama nekkni tazmert-nneɣ d imḍuɛfa, a Baba Ṛebbi, ur nezmir ara. Meɛna nezmer s yis-k, a Baba Ṛebbi, nesseɣleb s win akken i yesɣelben, i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a Baba Ṛebbi, ɣef yal taswiɛt, ɣef yal, a Baba Ṛebbi, tikkelt deg i nesqerdec awal-ik, nfehhem-d dima toujours deg-s ajdid, a Baba Ṛebbi, axaṭer ayen d awal yeddren, a Baba Ṛebbi ɛziz, i yella. D awal-ik, d awal yeddren, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a Baba Ṛebbi, si lǧil ar lǧil, si lqern ar lqern, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, Ssid-nneɣ, Baba-tneɣ, s tezmert n Ṛṛuḥ-ik iqedsen, a Baba igenwan, ay aḥnin. Amin, a Baba Ṛebbi ɛziz. Amin. Merci Seigneur. Amin, ad ken-ibarek Ṛebbi, ar tikkelt nniḍen. Alors, pour les étudiants, ɣur-wat azekka tettum iman-nwen. Normalement, nceggeɛ le lien ma yella akka, ma yella ceggeɛ le lien, ma yella, mais normalement, azekka, c'est officiel, ad yili. Ok? Ok. Donc, à 18h15, abrid nniḍen, balak c'est à 19h, parce que ad beddlen diɣ ssaɛa. Ad nuɣal ad neɛzel. Ad nuɣal ad neɛzel, normalement. Ok? Voilà. Ihi, tameddit lɛali, iḍ ameggaz. Iḍ ameggaz, ṣaḥit, ṣaḥit a Dda Meẓyan. Ruḥ di lehna. Barek isem n Lmasiḥ. Amin. Amin. Di lehna.